Karbia khaita khai kang thimpu kachipudun bangke isi ning karong alam thebino bangso khai kang thim kachipudun pen non apora hot ke ong donga karbi pia karbi puatum methang ke thek kere pena jok kapre ka dimalong break jump award mate anu e chepalong dunsi khai lapen longria phan nongmi wan pirintilo Lason si kite scruff production hin pen patir piponsi pini New Delhi rong sopialong kedo Hotel Vedanta long Asian Education Award 2023 paman ponlo Bangso Asian Education Award kapajira long det piadang mate India ang bong pen kadto kawe bang pharoi sira phoke batuma phan bangso nong e mate award pipajir ponlo Award ke pajir pon bang pharoi sira phoke bang bong pen nihang nire ba hin pen setame inut abang phi chepalong dunno Labangso Asian Education Award surhinran koira ke thom along ka chapalong duna bang philake Difu Government College along Assistant Professor Dr. Lili Aye Terangpi aphansi pipajir ponlo Dr. Lili Aye Terangpi bangso Asian Education Award surhinran koira ke thom anu e ka chapalong duna bangke karbia khe aphan lapen longri aphan thedum anong mesi wan pilo Dr. Lili Aye Terangpi khe aphan Kachalya hin ke Japon made Award for Contribution Education Community anong e pipajir ponlo Dr. Lili Aye Terangpi alangli kachapaduk thek penajok lapuson anong e kewan pi thek abangke kheya phansi nongmi ewan pilo News report Karbing Long Live